La mayor parte de mi tiempo la paso pensando en cómo hacer dinero y seguir avanzando. Yo estoy donde quiero, pero poco a poco he ido progresando. Tengo mi estado, esto lo niego, no quiero admitirlo, pero tengo miedo de no conseguirlo. Mis metas son grandes y muy poco el tiempo para mi destino.